Sing pocol 2 bulan tapi. Cuma sembako betul. Dini kan panggung biasanya liak liwat nih, berak liwat. Nih, ajak meriret nih, kamu sangi. Nih, bisa kan kemudian nih. Hebat, luar biasa. Tepuk tangan untuk Gong 2 bulan latihan. Mula gumi dukung. Benar? 6 bulan. Hebat. Itu semua panggung, cara panggung konser. Hanya untuk tatakan daksina mungkin khusus ongos. Karena patung buangan. Nggih. Iki ini mula Calonarang terprogram dari 6 bulan sekali. Nopa gén 7 bulan nelpon. Uling mokoh berat, bin mokoh. Payu wi, payu wi, menyala wi. Nah, acara apa nih? Calonarang wi, pidan. Joh nu, tanggal kuda. Ah, joh, mana pak-pak norin tanggal kuda. 31. Kadén 31 Desember, 31 Mei. Nih. Tumara seken kali niki suksma ring semeton titiang sareng sami niki ring Dukuh Moncos luar biasa. LPD sukses, perbekel luar biasa, sponsor juga sukses hari ini menyelenggarakan perayaan dan dagang guys. Dagang payu mabalih man pati tiloh. Oke, beguling sih. Dia beguling lo nih. Yén dini paling hebat dagangnya pecak atep. Iya, adin sopir. Santai, juga sehat. Saya mau balik HP. Cuy, pe. Ini hari hebat. Namanya siapa? Hah? Sini lu sini. Kasih upah sini. Ini dulu. Nah, udah sekolah. Kelas berapa? Sekolah. Ini tiang ampun iwang re. Sing takut belum sekolah? Belum? Serius? Cita-citanya apa? Pesawat. Cita-cita saya apa? Apa cita-citanya? Pesawat. Jadi pilot. Luar zaman lah. Pesawat terbang apa pesawat televisi? Terbang. Terbang. Bapaknya mana? Bapaknya di rumah. Ibu di rumah juga nggak ada. Enggak, bapak di mana? Ibu? Di situ. Mana ibunya? Yang itu. Ya, bapaknya ngapain di rumah dia? Tidur. Bilangin bapak Betara mau medal, jangan mau mules saja gitu. Ya. Terus, wah, apa ya, weh? Menyala kamu. Ya, makasih, kasih hadiah, kasih hadiah malu. Mau hadiah? Mau? Sugih nih asli. Yén panak jangan kéto, mau dia mau gitu. Ini pilih yang mana? Pilih yang ini apa yang ini? Pilih, pilih, pilih. Oh, 5 kali dua gitu. Nih, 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 sing, nyak. Jujur, perlu nih 5 kali gitu. Ya, mémé nih, jadi mémé nang maju, mémé. Hebat, ini baru generasi top. Ya, luar biasa, tepuk tangan dulu. Yang generasi mangkin gitu. Peh, namanya siapa? Nah, yang lap pisan jumah gitu. Namanya siapa? Adel. Lengkapnya Adelia. Cita-cita mangku. Polosan. Yang generasi mangkin beda ajak generasi pidan. Yang generasi pidan ajak ngorta itu berpikir. Napi mawinan pola makan. Yang generasi pidan paling aget mana si mapakpak, si kacang, si taluh. Enggak, enggak. Mana tuh? Mana ini jadi gitu? Aneh, Pak. Tiang lah panak. Yang ingat umur mau nih, ingat yang panak jahit, yang lah panak dua, yang jujur. Dari istri pertama dan terakhir. Kok lingkungan karena yang berpikir sebenarnya di perginan nak kegodane baksan yen sing raga ngalih tanjene tuh masalahnya. Nah, karena jujur dari perginan nak kecewa. Pokoknya nak ada pesan sengap di hubung langsung sing sing nesekan. Kurenan cuma begitu ngelah panak pertama mara lahir panak ibu kurenane bermasalah hepatitis. Sakit kuning, makanya ibu-ibu yang lagi hamil jangan terlalu memporsir tenaga, karena lebih memporsir tenaga terjadilah pengerasan hati, bisa menyebabkan hepatitis. Magadang sing dadi ngajeng ane sarwa matusuk sing dadi ngajeng madui sing dadi nak beling tuh. Matusuk madani apa? Sate, jolas tuh, ayam panggang. Ayam ini tadi pemanggangan sing dadi. Beguling itu sing dadi. Asal kenapa? Karena ketika ditusuk dia pasti prosesnya adalah dibakar. Ketika dibakar mengandung karbon yang sangat tinggi, itu berbahaya untuk proses kesehatan janin. Nah, kalau tidak sing bangun ini dulu, ini langsung. Ane madui sing dadi duren nangka. Kenapa panas? Nggak boleh tadi panas. Harus sejuk. Makanya kurang ini sibuk tuh ketika melahirkan ngomong loh deh. Pas ngap ini istrinya hepatitis ini. Apa itu, Dok? Itu sakit kuning. Bahaya ya, bahaya. Bisa infeksi anaknya. Nanti kalau lahir anaknya selamat, syukur. Kalau enggak, ya doakan. Sehat, anaknya sehat. Gimana, Dok? Sehat, astungkara. Ada infeksi di jantungnya sedikit. Oh iya ya, jangan dikasih ASI ya, kasih susu saja. Wih, ke supermarket ngalih susu saja sing ada. Ada susu Bendera, susu Dancow gitu paling. Ada susu saja, Bu. Mana? Kata pegawai. Alih dokternya bentuk, nah ada susu saja. Susu apa tadi, Bang? Yang penting hidup begitu. Nggak belian susu sampi, uling 1 hari kanti 4 tahun, jani bekele cara sampi. Yang modal makan deh. Sampi. Makanya yang pidan, kenapa boh-boh monoh-monoh? Karena maan pas. Enggak. Enggak. Nampak deh. Nampak. Yang jani kan kapah, nyak bini, makanya niki rahasia niki untuk bapak-bapak. Yang jadi ibu-ibu ini nguyut kan terus di pasir apa kan ngam kecuhin. Banyak boh. Pengaruh tuh. Nah, kali raga ngelah generasi zaman jani cara mangkin, wénten sesolahan, wénten calonarang, madué pratima, madué petapakan Ida Betara, tetujon napi? Pang Pang iraga percaya dan yakin bahwa iraga maagama itu adalah perlu proses bakti. Sing dadi ngorta gén bakti, tetapi sikap, perilaku, dan perkataan serta pikiran kita harus selaras dan sejalan untuk ngajegang seni. Maka jero niki to, semua ngiring para donatur yang luar biasa niki, astungkara hari niki berjalan dengan lancar. Né tiang lah nyamun niki, i Tompel niki, jangan laku nih polongan. Lagi beguling. Sigap panitia ini sponsor gedé LPD. Perbekel. Aruna. Oh, kontraktor mau nyervis bunguté injek. Hebat, hebat. Makanya dija nyaman yang ini. Bel. Tenang. Begini kan? Ah, palang kalau palang di HP. Asal bibis bunyi ini, tak boleh ini kemik-kemik ini. Bapak. Ah, palang tu mesti seledek. Yang tu dia mau patok tu. Nah, apa lagi nih, apa? Misi itu sih, misi tanah tuh. Flora fauna. Bin. Magending monto kan monto segah nih. Nyén orang gén flora fauna. Bedéng gén encén ba cicing, eh. Gentek rasa. Oh, udah juga. Kamu udah kurus hari ini ya? Kurus. Terus, Wah. Ibu ini dunia ada sing mau balik igel aja. Inggih. Bungut jauh. Cang uring igel ke Montos ke kota bungut jadi mah. Hebat. Ini hebat bumi Montos, uling adan désa luar biasa kalau berdiri untuk ini. Nang wikan-wikan né kadi Cina blok-blok né, mara nang menang kéné kadi Cina blok. Gumi buaya adané Montos. Artiné? Mon dari kedua kuat suku kata ada Montos. Makanya tuh cang kakoné sing nawang. Sing nawang. Moncos dukuh Moncos. Moncos. Terus dukuh. Makanya udah luar biasa, dija ci ngalih penabuh kéné, iya selamat ban masih ujan, ibu ujan. Jangan dipikir cang situ. Nggih. Dagang tuh yang ujan kesunatan lima. Yang kalau ujan kalengke. Wéh, lu kéto aja lu pedagang, kéto aja ci kéngkén dari ini ci pedagang maksudnya. Dagang ci bungut. Kurang ci bang pedagang, ujan lagu ngurus memang nih. Nggih. Bang, dagang, Bu, mbon niki tiga gelemo iri niki, Bu. Ada Bu pedagang, man bupati. Tuh, tango man bupati, dong aja, Bu. Biasa naik. Ini kan maksud ini nih. Nggih, dia kenal itu. Wah, cang mau belanja di tua. Bakso ada apa sih? Sisi tanya, sing nih dagang beli demit kan ya. Nggih. Pertanyaan lah, Pak, bakso pakai itu. Ada dagang lengah masih bener. Tadi lengah. Masih ngerti dagang Jumatan kan orang di perumahan di Tabanan. Oh. Dagang gas lengah saja. Iya, orang ini. Gas, gas itu tapi ngeput. Itu baru meneng tuh. Ada dagang yang bisa matematika. Apa? Dagang foto. Maksudnya? Saya nggak ada, Pak. 3 kali 4 berapa? 6.000. 3 kali 4 kan 12. Bukan hanya lengah. Enggak. Buta warna. Tadi buta warna. Saya mau takon, oh, buat foto di sini buat gitu. Untuk apa, Pak? Untuk keperluan jenazah saya, kata dia. Jenazah, ijazah. Oh, Bu, ini buat berapa ukurannya? 2 kali 4 sama 4 kali 6. Yang berwarna apa, hitam putih gitu, yo. Ini kan bojok pakai itu. Ini bojok sih, lah. Memang ini hitam putih itu semua warna. Si, baru dia malah tahu dia masuk TK sih, kan. Ada mana warna tuh merah, kuning, hijau, biru, jingga tuh warna tuh. Hitam. Hitam tuh. Au. Putih tuh. Benang lah metakon. Ngalih duang warna, napi manca warna. Bungut cik ada juga caru, ada ji. Suksma niki titiang ring Segegong Sancita Karma Pala, sampun ngamel kawéntenan titiang sané ngorang flora dan fauna. Nyén ngaé gending aja, kan? Ini, ya, ya, ya. Sekarang ini ngaé gending tuh. Denis. Aget Bang Sopo beberak. Idan Bang Sopo, idan. Jadi beberak, cak, gedé, ya. Mai udah ngidé, yé, kan? Nyaru, mangku nyaru. Ciri, ci. Sing iri. Dah kéto, cang, ya, nyang, ngundang, ci. Cang sing iri. Ngundang. Dum, dum. Dah kéto, makacakan kacip ni bisa ditanus, cang. Dah kéto, apa, ci, nu tak ada, ci, kéto, marah, pun aja, gek, god, gek, cang, nu ngajak kuran, cang. Ada bisa. Ci, dek, kuran, ci, obat abet, ci, obat ramé, ci, obat. Tinggal di bumi Montos, ada rumah ci jelek-jelek, ci, ada rumah ci jelek. Biar lingsir kedas. Kéto dan ini ngeruang lo, karena dini nak nyadar nih, mana nih, di balik pria yang hebat terdapat wanita yang luar biasa. Di balik pria yang hebat terdapat wanita yang luar biasa. Makanya kalau mau lebih luar biasa, tambahlah beberapa wanita. Di baju cicing, gua bedé, gua pakai gitu. Sayang lo, apa ngawen sayang lo? Cina bisa kan cuma itu ngerepet, ngerti be, nyi, medem nih, geng, nyi. Cang legai, cang lemah, cang legai, nyi, medem nih. Sing tahu aja lo. Ngepel yo, manten yo, ané madan, oh, nyakat yo, ngurus panak ci yo, ngurus keluarga, madan keluarga ci yo, yo, udah berat. Yang manting pakaian ci. Udah, kurang ci manting. Mun kurang cang di laundry, makai. Ibi gitu kurang cang, "Pak, Pak, tawang sing." Tompel kurang ning ngaba cucian ke laundry mamak malu. Colot ni misi bulu, katanya. Ati gitu-gitu orang itu dah awal bagi ngomong dah. Si ngomong buris. Ini ajak kurang ci. Ini ajak kurang ci ngaba laundryan ci, itu maksudnya. Yo, gitu, wajib beri ilmu. Nah, apa hubungan halus nih? Bocah. Ci demen ni, ci ngalih perhatian, ci, weh. Langsung assalamualaikum, ci, weh. Apa hubungan halus ajak tompel kadén ci celuluk? Nyén. Bapak bunga jadi ini nyemprot nih. Kadén mara musim demam berdaerah jadi kadén berdaerah. Demam berdarah. Nah. Macam-macam, nah. Isi goreng. Macam-macam tuh. Iya. Pilot, pilot. Iya, pilot. Oh, cita-citanya pilot. Udah sekolah, udah. Kelas berapa? Belum sekolah. Cang, kok beli. Yo, gitu, nah, ini, jani, nah, gini, lo ngap, kadén jinu makan nasi. Apa? Paket. Bang, HP kéné panak aja cuma aduh, ngori pules ke wong. Masa? Jam 11 sing nyak pules, ori jam di pules di ci bin mani ulang di. Bapa né belum ngantuk. Eh, ci mani ulang, apa kena sama dia? Kajian mati dia. Pules, pules, gitu aja sing nyak. Bapa né belum ngantuk. Ini kena baik gitu, yo. Kata bahasa harga diri kan, ya. Cuma kesampat, gitu. Pules, gitu, gitu, yo. Sudah di gitu. Oke. Nggak boleh. Oh, ini nggak boleh nih. Pendidikan kepada anak usia dini harus dilakukan dengan benar. Jika salah memberikan proses pendidikan, maka anak akan bertumbuh dan berkembang menjadi generasi yang salah. Kasar tidak, panak kasar, panak. Iki, iki jalan nih. Sangorin panak pules sih, jalan ciplas tadi gitu. Oh, iya kan? Udah nyemak ayu. Apa nyemak? Buku jemak, lajah gitu, pules kok. Halo, coba orin pules, pokoknya kiak gitu ya. Coba orin lajah gitu. Siapa? Pules langsung. Oh, halo gitu. Halo, yang jangan panasin jalan ci. Woi, ya, sudah sing kita halus. Ya, misalnya panas ci menék, mungkin jalan ci orin. Eh, bahaya turun nih. Nah, sing masih yang turun. Bagian ayo turun, nanti jatuh. Oh, gitu. Sing masih yang turun, yo. Eh, turun nih. Sing masih yang turun. Makin sampai kupingnya. Enggak. Bangsat. Terus, milu begini. Bangsat. Belum, rajin-rajin dia. Eh, Made, semua. Ini tuh, ngaji standar tuh. Makanya kita udah awal bagi jani raga dadi nak tua né harus melajah. Iya. Kadang kala raga pidan lawan munyi nak tua, apa orina sing gugu, apa orina sing gugu, jani raga dadi nak tua mara ngrasa kéngkén mendidik anak. Makanya pitu ci jani ilmu to duraka ci jani tua, ada nak lingsir-lingsir kéné to uyak, oh, to dadi rumahku ditum nih, ampun rumahku nih, ditum nih. Oh. Ampun lagi. Nongol si tanaman tuh. Sira niki ngerti. Lumayan. Ya. Pokoknya. Ini nanti lingsir pengawang sih. Kita nak aja nak lingsir. Nih, itu yuswa mangkin waktu. 60. Kelih mémén dia. Mémén dia 75, tapi sayang dia. Kelih apa panjang? Masa? Udah di yang guru. Mungkin dia aja aja motor nih ya. Mémén kamu 75 umurnya, tapi sayang, Jang. Kita jangan lama udah benar mau pindah nih, mau mati, tapi kamu yuk umur panjang. Karena saya jangan perhatian, dan buat tuh mémén nyemat, ini mau mé. Ini mé suwun nyepat, negak mé, biang bubuh mé, kono mati, dibuang setiban, payu dan seketiban. Nyén kono. Kono nyén. Nyén kono mati itu nyén. Maunya. Bukan aja. Saya bukan, ini aja nih. Tidak ngomong sini. Nah, nah. Nah, kalau gitu saya kena dua yang depan lama baik ini pes. Pidan ci saing ngidih, yén pidan soné dengan ada dengan swadarmaning rama rena ring putra. Kewajiban orang tua membayar utang kepada anak. Yén kucing ada mau banding, swadarmaning putra rena ring rama. Kewajiban anak membayar utang kepada anak, kepada orang tua. Makanya bos tuh ini tuh, ini. Bang, ini pis, bang, ini pis. Betul. 100, Bang. Oh, lali, nih, saya mau nih, Bang, 100, apa kita udah beli? Belanja, itu udah sayang. Memang pis 100 ngorin, lali ke senggol apa kena meli montor das beli ya? Di aduh, montor-montor kan? Memang pis 100 ke gumi dukuh moncos si kampanye itu caleg gagal buku ci. Kita di mana ci sing sayang ada dua? Eh. Ini kan? Yén cang ngemang rerama pipis, taén sing ngorta milah. Maksudnya kan? Cang marut makin mai 1 juta apa mémé pipis. Itu naik 1 juta. Serius? Ah, di Pekan Mongoi. Hah? Ada mémé beli baju kot. Oh, iya? Semangat saya parkir, cang, tukang parkir bayar. Nak main parkir dua kali. Dua kali paling liu dua kali. 100 maya. Serius, kan dermawan jadi. 100 maya kan di bengong tukang parkir. Ah, di bengong susuk. Bengong gitu. Sing ngonyang, Pak. Ngonyang, sing minggu cang parkir itu. Maya parkir lima kali 100 maya. Minggu isuk rekreasi motor cang itu. Bener, kan? Yén cang ngemang rerama sing kanti ngorta sing karo ci. Nih, bang ini pipis. Emak lima langsung. Ini yang mau bekal. Ini ratu, Mak. Apa nih? Pipis. Ini kok mémén ci mau mabuk, pis mau panak ci bang ini. Oh. Bisa oleh pis pasti gitu kan? Itu bang panak ngomong SPP. Gedé sing ngomong SPP. Oh, iya, man beasiswa. Sing masuk. Bolos gitu terus. Tadi sih masuk deh, guru rapat. Mun ibi sing masuk, guru gelem. Begitu bingung masuk, sing kepala sekolah mati, Pak. Kene yang tanam ibu mau. Ci mendingan gitu. Mana ada sing masuk, satu minggu sing masuk, alasan apa, Ci? Apa? Cang ora mati. Pasal cek ngeremek, Bu. Cang kan gitu, jauh, jauh, panah cang pidan tuh. Ingat. Di sini boleh kayak Bang. Apa Bang ada aja guru, Pak. Tadi apa? Ini, siapa yang tadi melempar kepala Bapak? Saya. Pulang kamu, jangan masuk lagi besok. Libur mau keluar. Makanya mani-mani, panah ci kan mani. Sakit panah ci kali polisi, sana lih nah. Oh, maksudnya lalu kali kayak polisi. Lalu kali kayak polisi. Maksudnya mendaftar di polisi. Sebelum itu. Beda kan ada liwat di pandang ci, orang ngantor bungut nih, alih mau polisi. Pusing alih polisi, orang itu Uber polisi. Cang bertaungan ngomongan polisi. Iya. Ibi cang laporannya nggak bisa ke rodo main tuh. Iya lagi. Gara-gara cang laporan maling sampi, Ci. Di tangga ke Tegal, Hah? aku talian sampi mat tuh gulung cang, tutup sampi itu orang cang maling sampi. Padahal cang yang maling tali ini kan. Betul, bungut ci kecil ada doang, Cang. Mitra ada doang Cina. Makanya gitu. Yén cang aja ada ramu sing gitu. Ingat. Jemak lima ramu ini, Mi. Apa nih? Ngawang bekel. Sing ini maru, nah. Lepis, satu seni. Nah, macam ini dibeli. Ngetrek, oh. Pak, lu mangku, ampura inget dulu serempet. Truk gede saja. Eh, lawan, lawan ya. Eh, lawan. Liwat ini nyumbang yang uang galon, pernah. Wah, boleh melihat lewat jalan gitu. Makanya ya, Ci, nanti rumah ngengin Ci mondong, Suputra, Ci. Yes, cara Ci ngemang 100 kan kampanye, kan 1 juta. Begini. Oke, kan ini Ci, Ngap. Rahayu ke jalan. Min, apa sih lah, Ci, Ngap? Wah. Eh, yang tadi ada lama kaki rumah resu, apa sih lah, Ci? Ini apa kaki sukses? Ingat si cerita di Mahabharata. Iya. Bek ni ada Duryodhana ketika iman kesaktian ni ngawang. Kan ibu ni Dewi Kuda Laru ni Dewi. Gandari. Gandari. Padahal ini mau kapot ini, mau kapot pada biu. Bisa mau kapot dan biu. Karena Duryodhana kasih buat kayak sumping. Tadi bisa. Tengah ni kok biu ni. Sing gitu. Enggak. Mau kapot dan biu karena waktu itu di jalan-jalan ketemu jak Krishna. Oh. Krishna datang. Kemana kau? Duryodhana. Aku mau ketemu sama ibu. Kenapa kau telanjang? Sana ke konterku, Krishna oleh-oleh. Jadi Krishna oleh-oleh. Si demen dia promo. Memang, Bang. Makanya gitu. Makanya tadi kita tahu luar biasa, Ngap. Rahayu. Suputra, dia ada. Iya, si cari ci, rahayu ke jalan, ci. Nah, nah, jalan, jalan. Kita berangkat sama kita nyaluk, nyaluk, cang sandal, begitulah. Ini di jalan kemarin. Depan dan gitu, kan. Baru cang di Pekan Bedik, sanalah menyantal nasangnya. Tadi gitu. Kita ke sana. Ini pengen sih, dong. Ibu aja kayak gini itu. Cai ngemang ini pipis 1 juta. Ini nggak pipis yang gede kalau 3 juta. Ini emang bener-bener paling motor. Si mantis 3 juta tuh di jauh. Tinggal lagi. Lagi pengen dia. 2 juta. Mungkin 2 juta. Cang. Eh, rajin menjadi demona. Beh, bungut cicang orang cicang banyak biar yang nang ini 100. Cangkrit ne ulian gunung kayu tau. Sing cara ci yo. 1 juta mang mene ulian pemaling durhaka jadi lima tu doang ji. Sing. Aku sing ji. Rajin menjadi lima sing ada barang luwung sing mana sing. Rajin boleh ruang bini tau tau. Sing. Apa sing sing ji. Ini kena benci apa tu? Ada apa ini? Ini lebang kucing ini. Ini cuma ada musuh. Ya, siapa? Sebab aja ada masalah. Ini cuma, ini cuma durhaka nih. Ini, ini. Eh, ada unduk, mémén paling pesa 3 juta. Pesa? Bo, jadi bang, mémén 1 juta, ya nambah 2 juta. 2 juta? Ngaku seputra, ya. Seputra? Ya, memaling. Ini kilang, kilang pes nih. Ya, mémén nih. Mémén nih. Au. Gampang. Boleh. Ingat, ini maling pes mémén situ, i seputra. Seputra tu ngomong. Ya, memaling. Nyet, kengkeng. Sengap memaling pes. Punya aja cang aku jadi seputra. Ternyata you durhaka. Ah. Rin. Sing seputra i durhaka maling pes mémén. Nggih, Bu, apa masalah ini, Bu? Sing gitu. Kengkeng. Yo, yo, iya tadi seputra. Benar, benar. Kemudian yang orang yang baru seputra, kone saya yang mémén, bang, mémén pes 1 juta. Ternyata pes 1 juta itu dasar tuh udah mau maling. Pes mémén udah galak maling. Aku dari seputra, ternyata di Madura kau nih. Oden. Au. Nah. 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 sing ilang. Kan ilang ini. Pipis mémén sing ilang, sing ilang, ilang, yo, ngamah. Oh, berarti ané ngamah pipis mémén situ. Yo. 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 Yo, ini panitia ada ngalih jelema né besi. Sing kéto. Yo maling. Yo, kok maling, yo? Yo maling, yo, yo. Hah? Yo maling pipis mémén, yo maling. Yo. Sing cang. Yo. Sing cang. Yo maling. Sing cang. Yo kan sing cang. Bener, yo maling. Sing cang. Bener. Ci dadi dingeh bener-bener. Ci ningeh cang. Yo. Sing cang maling, nah, yo maling. Bener, dingeh. Ci ningeh kan ini nih. Ci ningeh, ci ningeh cang. Kenapa? Ci ningeh cang. Ci ningeh cang. Itu bukan cang. Itu ci, yo maling. Ini lumayan lagi. Nih. Ini. Ci ningeh cang. Bahwa dia mau maling pis, yo. Yo. Hau. Oh, berarti itu ci ningeh kan. Mencang. Ini. Ini cang, cang. Sing masalah ini, pis ini lah. Pis mémén yo, eh. Pis mémén yo, eh. Sing pis cang. Sing pis mémén cang ilang. Pis mémén yo, eh, ilang. Yo, nyén. Iyo, iyo, iyo. Iyo. Ada. Ci. Wah, ini ci, busan iyo. Ada pindah-pindah. Ini ci. Ci konsisten bungut ci busan iyo. Kok ini ci, mengkelung-kelung cang berada ini. Ini. Ci aja iyo nyén sebenarnya, cang sing nawang. Ini, ayo. Dulu, dulu, misalnya. Yo maling pis. Maling pis. Pis mémén maling, yo. Maling, maling. Bener? Bener. Cuma 2 juta. 2 juta. Mémén 1 juta. Aku sebuta. Yo metu raga nih. Hah? Hah? Ini dulu ini pas ladang ada satu. Ini, Mas. Situ badan panak mémén situ. Bukan panak mémén nih. Dia kena situ. Si panak mémén apa sih? Adi to takon di sini. Yo maling pis. Siapa maling pis mémén? Ompele. Si. Mémén yo, eh. Mémén yo nyinto. Eh, bedén bungut ci kecuh jana dong, Jai. Bedén bungut ci kecuh jana dong, ya. Wis sesep cem udah dong, ya. Aduh, aduh, aduh. Cara iklan di surat kabar, ben, liwat. Ben, Aqua liwat. Sebenarnya YouTuber ditu, no, bilang itu, ben, Aqua liwat. Itu benarnya. Udah, udah, ci, pura-pura, ci. Masalah berarti. Buat mengalihkan perhatian, ci, pada ci, orang, orang. Sing tadi, yang orang di pusat, wis ini paling anak galang, eh. Wah, saya bingung, ci, sebenarnya kena. Yo, maling pis mémén, eh. Sekarang maling pis. Hau, gua durhaka, eh. Maling pis sebuta. Hau. Tidak durhaka. Hau. Weh, tak ci dulu, maling, no. Sebuta durhaka, ci. Oh, iya, belis. Ini, ini, ini. Iya, ngaku dadi suputra. Suputra dadi ini. Nah, panak ané luwih. Suputra dadi panak ané luwih. Panak ané luwih. Oh, suputra. Hah? Rin. Panak ané luwih itu madan suputra pangkalan ci. Ané maling pis mémén ci. Oh. Ngerti ci, boleh ci madan ci. Kita pesan jantan nih, banteng nih. Wih, ini, ini, ini. Masalah. Ngerti, Cang? Berarti ini maling pis mémén itu. Suputra. Suputra itu. Ajak durhaka. Durhaka. Sengap. Wis, ngene iki to. Yang mirip ada dini di Moncos, ada nang ngelah cetik, Bang, dan cetik kan. Oh, biasa ngelah cetik. Lah, awak banci umum. Apa itu di Kebaran bisa cetik, Bang, cetik, cetik. Cetik tuh. Dari itu, dari itu. Weh, Bang, ini, ini, bukan ini, ini maling pis mémén gitu. Yo. Iya, maling pis mémén. Tinggal ci munyi siapa sih? Berarti ci maling pis mémén ci. Nah, itu benar, tuh. Sing gitu. Oh. Iya, ini kayak kamu benar nih. Ci saya tekan ada. Tapi ci maling mémén ci bibit. Oh, maling benar. Nih. Luar biasa kan ci kita. Betul. Nih, masalah kan saya tekan apa ci apa nih? Oke. Ci cuma, saya tekan apa? Udah tuh, udah tuh. Udah. Ci harus mang ide mémén ci tahu. Terus udah. Umur. Ken. Meni ibi pis 500 aja, Beci. Yang mana? Cang, orang ci pis 500. Banyak ya. Coba hasil maling itu. Oh, bener bungut ci madamar kamera. Oh. Belat-belet yang tuni. Iya. Ternyata ci maseka aja bojong ada nih. Eh, ini ci bawa kan? Iya. Bacen bacen ini pada dasar agama nah. Mau maling ke Dewa Ratu jelek perai. Kok, cing? Cuma durhaka, cing. Kan ilmu suci, cing, sing nyang, kan ada ilmu. ci. Wah, berdosa beli ci ngomong. Eh, iya. Di puan ngadeg ci ke segala rupa, mobilnya nang lo. Mobil cai, Din. Ini lengis. Ci. Di 300 lengis kayak ngamah berutu main tempe beli di 200. Pistol masih. Sebut kuci medangnya kamera. Berarti. Sing aku sok suci. Durhaka, durhaka. Ternyata ci gema durhaka. Ci gema durhaka. Kan durhaka. Iya, iya. Ci gema durhaka. Yang biasa, biasa kan durhaka. Ci lebih durhaka. Tadi itu. Gue latihan uling 6 bulan nih. Ngigel, ci jani Bali gending, ci buka gayanya mau maca gending. Sing, isi gending nih. Misi. Hah? Cepok tuh kan busan tuh. Gending, gending, Pak. Khusus. Gending Bali, gending. Sing mulai mau bagus. Sih nih. Eh, Denis dia ngomong. Ini nada itu. Iya. Cek Denis. Ini Denis di pala bakso po. Yupi ada nih. Denis, kecil dua. Ini beli rumah gendek. Aduh, aduh. Ayo, ring segegong Sancaya Dwipa. Apa yang kena jawab? Eh, tak kona dan segegongnya. Apa namanya? Darma, Darma Laksana. Sponsornya, Pak, nih. Iya. Darma Laksana disponsori latihan tiap petang oleh LPD. Oh, serius? LPD. Richard kan ada? Perbekel. Richard. Iya. LPD Richard. Lembaga Persediaan Desa. Assalamualaikum. Sempat merah. Menyala nih, menyala. Mana? Mata raya, mata raya. Kan mau berangkat, udah sebelah sana, mau berangkat. Wow. Mana ketemu, mana dia, mana dia, mana? Mau ke Jakarta. Ini mau baik, mau kita, mau baik, Pak. Istirahat. Eh, nah, istirahat ini. Apa kurang? Yo, Bian, jani ada peraturan tidak boleh mengganggu orang tidur. Ya, memang ada pasalnya. Landangan motor juga. Tinggi aja deh. Ih, siap. Udah, ayo, misalnya di kalau dia mau genit. Ih, kenapa? Komplain, komplain sih. Coba sambrang. Musik. Ngil bajing kéné pemuda latihan melestarikan seni budaya Bali. Ini aja ini. Ini sing gong gedé. Alis lah deh. Nah, gong Kerawang sing dadi ampet. Nah, itu merasa kok. Ada masalah tukang jublang tuh. Si mau kenyang, mau kenyang, kenyang gede apa? Gedean baju nih gawat. Eh, gua apa setengah? Eh, celana aku merasa sidan. Itu motor bagus nih. Bagus, boleh lanjut. Jangan kamu takut. Iya, mari kita lestarikan apa yang kita harus lakukan sama-sama dalam kesempatan berbahagia ini. Kalau pagi. Hah? Igel. Iki sing gonge. Rasan. Alih, ini dia alih. Nah, gong Kerawang sing nanti gede kelas. Gong medingeh. bisa ngomong, kelas-kelas aja. Kang jublag, kang jublag. Eh, pura-pura aja kamu kedéng itu batu matanya hilang. Tukang jegog ada. Jegog, jegog. Oh. Oke. Yang masih ada. Ini. Serius? Eh, siapa lihat nih? Si, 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 si. Mana di kita nih? Lah, ya, bahasa. Eh. Apa? Beli ngoto. Situ bercanda kan beli ngoto kan tas ini nggak? Sing apa kena cingotan? Sing kéné. Sing kan si maling wis mémén cibin. Cika ngudiang. Maling ini dia jomblo dulu. Kayaknya jak tangkil jak menebus dosa. Ada jalur itu menebus dosa ada ni. Mau gitu orang. Nah, ada Siwaratri. Menebus dosa. Langsung begitu. Suara udah baik, nih. Ini maling wis mémén cibin. Cik, cik, santai. Ini nih, salah gilir, pis mémén ci maling kok, bincang, Bang. Oh, keren, keren, jangan aja, maling pis mémén, eh. Gitu. Lu pis yang laku, maling. Hah? Pis mémén ci. Hah? Pis mémén ci mana? Ini mana? Pis mémén ci kok? Ini kan pis mémén ci, gitu. Oh, gitu. Pasti mémén ci lah, pis. Ini pis mémén ci. Tadi mémén ci lah, pis. Oh, kok lah mémén ci, pis? Oh, suara bunga. Bunga, Cik. Nah, bukan hanya ngamaling pis nih, jadi ngamaling bayi, Pak. Eh, bayi lah hilang ini. Bisa kah jadi ngamaling bayi sungguh-sungguh? Kepatung tuh ya. Nih, berita ini sekarang apa? Apa? Hoak. Oh, hoak, hoak, apa dah? Tulisannya hoak, maksudnya hoak. Hoak. Gini-gini, huk, kata dia. Gini-gini, kuk. Ya. Eh, sekarang masalahnya. Eh, bayi telah hilang, ya. Mana, mana, mana? Ini di gumi rago. Mana, mana, di Kediri? Au, wah, hilang. Dia kada maling. Mana, termasuk, nih, kéngkén kalau ada di gumi nih. Makanya jani tangkilin, kéngkén pemargi pang tawang. Gimana kalau? Oh, tangkil pang tawang. Betul. Sponsori oleh Honda Brio dan juga L300, ambu busung, cukup, dan berbagai jenis kebutuhan rumah tangga. Dan diikuti oleh Tari Jero Mangku. Busana adat. Masih Jero Mangku beli selepan. Selepan. Sing serius baru masalah sekarang apa sing nih? Sekarang, makanya jadi panggilan ya, Bu. Ini panggilan nih. Iya. Pinaka Abeng Wijang. Sing awang sacua, Ci. Sing, ini kan dari ini sebenarnya. Pakai di Wayan Sulendra. Oh, Wayan Sulendra tadi. Wis, mana lu? Cik. Iya nih, saingan. Wah. Wah. Oh. Iya. Pandé Opi. Pandé Opi ada sekarang malu, sekarang malu, ané nangkil, cik, sak. Wah, tangan bukan. Sing ngomong. Mana lu? Nyén takon nih. Lu ngomong ke baju kedengahnya, man, biji. Udah pengurus MPD takon. Oh. Hah? Oh. Madé Rama, kok nih. Iya, enggak ada apa sebenarnya. Bener, Ci, Ci, takon, Ci. Iya, goyang sasah orang, Ci. Konyol absen, Ci. Mungkin tuh belum. Ini sebenar Patih. Wéh, ini orang Ci Gusti Patih ini. Ci, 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 Ci. Ci belang apa takon? Iya. Gusti Patih Cahyadi. Wah, panggil ini Adi. Jenengné cara Denis. Oh, gitu? Wéh, bener. Emang yen ngomongan di gumi Kediri, Gusti Patih. Mercu kuno Panggawan. Oh, aneh. Wah, wah, wah. Eh, ngoyong, ngoyong. Eh, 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 ngoyong. Ya, santai. Ini aduh, penabuh gegian. Ya, ya. Mani baru gambar semua. Ya, ya. Ini, ini. Tuh, dua gong paling santai tuh. Ya. Tuh, batis menek. Cenik, cenik, kenapa?